Barulah ambo tahu, ruponyo amak-amak lah tuo. Amak-amak nan lah tuo, nan keriput iko tangannyo, nan kalua urek-urek. Ikolah nan lebih dulu masuk surga dari awak. Amin. Amak ikolah nan mangandung anak 9 bulan 10 hari. Di Painan urang mangandung masih 9 bulan 10 hari. Iko musuh. Masih, Mak, masih. Di tampek lain 4 bulan se lai. 4 bulan kalua, 4 bulan. Mak, amak jangan basadiah hati. Amak maningga, tapi amal indak akan putuih, Mak. Kami anak-anak amak tetap akan mambacokan Yasin tiap-tiap malam. Kami nan mambaco. Kami nan mambaco, Mak. Bukan seperti anak urang lain di tampek lain. Indak inyo mambaco. Malam Jumaik, diambeknyo HP, diiduikkannyo MP3. Ado danga sajo, Mak. Indak inyo lai mambaco. Amak jangan basadiah hati. Amak manyusukan anak amak 2 tahun lamonyo. Iyo, Mak. Iyo bana urang Painan ko nyusukan anak 2 tahun? Iyo. 2 tahun. Di tampek lain indak. Di tampek lain kambiang. 9 bulan 10 hari amak kanduang. Mako disabuiknyo bundo kanduang. Dek inyo nan manganduang. Kini amak-amak indak ado nan manganduang lai. Amak-amak kini manganduang kolesterol. Mudah-mudahan amak-amak sehat. Amak-amak murah rasaki. Amak-amak panjang umua. Amak-amak hebat luar biaso, Mak. Surga di bawah telapak kaki amak. Ambo lah panek mancari hadis surga di bawah telapak kaki ustaz. Indak basuo sampai kini. Di Mesir ambo cari indak ado. Di Maroko indak juo ado. Di Sudan indak juo ado. Eh, gaya amak tu lai. Surga di bawah tapak kaki amak. Luar biaso, Mak. Makonyo kini banyak laki-laki ingin jadi amak-amak. Manang. Alah, mulai banyak. Datuk-datuk, nenek mamak, alim ulama, cadiak pandai, bundo kanduang, nan gadang indak disambuik gala, nan ketek indak diimbau namo, insya Allah awak sadonyo dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Ha, kalam baliak. Jadi, oh, ruponyo kalau awak mambelakang matinyo. Masya Allah, tabarakallah. Kalau emakmu masih hidup, pulang dari siko, bahagiakan inyo. Cium tangannyo, peluk badannyo, cium keningnyo. Bukan basa-basi. Anak-anak muda nan hadir malam iko, pulang dari siko, cium kaniang amak, salami tangan amak. Boleh jadi besok pagi inyo ado, tapi nyawonyo ndak lai ado di badan. Siap? Siap. Siap? Siap. Kalau inyo udah ndak ado, ndak ado guno awak lai di dunia, betul? Bangga engkau membawa ijazah, tapi dia tak lagi ada tempat berbagi cerita. Maka kalau masih ado amak, bahagiakan. Senangkan hatinya, kasih makan kesukaannya. Tapi sesuai makanan yang sesuai. Iko umurnyo lah 70 tahun, diagiah lo kacang. Ah, makasuik. Gila agar-agar. Kiri kanan gol, kiri kanan gol. Belikan pakaian kesukaannya, belikan dia karpet, belikan dia kursi cantik, belikan dia cincin, belikan dia gelang emas. Kenapa? Untuk apa orang tua dibelikan? Dia kan sudah mau mati. Bahagiakan hatinya, senangkan hatinya. Tak ada kebahagiaan bagi orang yang tak berbakti kepada orang tua. Yang selama ini punya silap, punya salah, punya dosa, tidak akan berhasil dalam hidup kalau tidak berbakti kepada amak. Betul? Betul. Kepada abak juga. Mungkinkah kalian lahir kalau amak saja tak ada abak? Tak mungkin. Mudah-mudahan ibu-ibu yang hadir malam ini mendoakan anak-anak kita, Bu. Ibu, amak, walaupun doanya salah, walaupun doanya tak betul, tetap dikabulkan Allah Subhanahu wa Taala. Hati-hati. Kalau amak berang, marah, jangan sampai, "Eh, anak hantu." Oh, jadi Ghostbuster ni. Kalau berang ka inyo, imbaunyo, "Eh, calon Bupati Pesisir Selatan, siko, siko, siko. Eh, calon anggota DPR RI, siko sebentar." Maka doakan dia yang baik-baik. Tidak hanya anak ibu, doakan juga Abdul Somad. Walaupun bukan anak ibu, anggaplah sebagai anak ibu. Pulang dari siko, untuk anak kami Abdul Somad, mudah-mudahan mati husnul khatimah. Amin. Yang kini. Inyo ingin capek juo mati. Belum lai, baru 5 minit. Masya Allah, tabarakallah.